ꯑꯩꯈꯣꯏ ISTV ꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗ International Human Rights Day ꯊꯧꯔꯝ ꯉꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯥꯛ ꯁꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ Sarkarga suspension of operation taunariba KSP lalumba group ki mioi ama pot huralambadagi miyamna pharga police ta sinakre amadi yakimapal suba national schools games sepak takraw championship ngasadagi khumalamba indoor stadium da hokre hauzik pau sanona pizari ngasi prithvi gi atai mafam kaya da pangthokna bagum na manipur da su toan ba organization kaya na sinduna International Human Rights Day gi thorom paksana pangthokna khre Toromasi Charap Court Complex Manipur Press Club amadi Manipur University Center for Human Rights ki office wangkai thanga parma pandalai ba Human Rights Initiative ki office da thorom singa si pangthoki thorom aduda Manipur Human Rights Commission gi member Nongyai All India Radio Ifal ki editor Oramba BB Sharma Human Rights Initiative ki acting chairman Y Ratan Human Rights Initiative ki executive director Joy Kumar Singami kya saruyaki Joy Kumar ha ki bada Manipur da hingliba misam praja kaya yengbadadi mi malaga su phangpham thokpa hakti ngasi phaw mapung phana phangmangamdri ana layeng thangraba phabising mai tampham lambi thong amadi hingbagi lambi khongaung naba kaya na China kaya piri Human Rights Initiative na miyobagi hakki damakta changsin bayaba khongjang kaya changsin gani haiki अखुने येंबदि मी मानबा अदु तसेन अखोई अधिकार की मतंग द खनरुगदि तसेन मसी अखोई व्यवहार तबम थोक्तब सरकार दी व्यवहार तबम थोक्तब मी मम हाबदु खोई ओइरे मरमदि अखोई सेंगसा की अना लायंगे अखोई लारिबा अधिकार इंटाइटलमेंट सिंजे कनागुम सुम हुरा लौथोखिबा कांदा अखोने खंजन नददना नदगा करिमदा तौबु ngamdadana अखोने यामना सोनबा मी ओइरकपजे मसी ह्यूमन इनिशिएटिव ना मसी की मियामदा थौना लिंजेन पांगल दु हाबजबगी मदुगी अयाफा पावजो दु पिजरी International Human Rights Day gi Thromasi Kohorna Susinduna Manipur Press Club ta pangthoki Thromaduda Ambagi President Khaidemani Kohor gi convener Funindra Konsam Amzugi President Wangkemsa Samjai Namuru Musing when Saruyaki Thronga Mari Lenana Khaidemani Haikibada Abspasi Manipur the Gimpung Pana Loktokadabani Handak RSS Hyper Group Asagi Executive Member Arun Kumarna Manipur Amadi Jammu and Kashmir the Abspalo Loidabani Hakibu Pamatula Activity RSS ka Samnaba political party sing Manipur the Mutat Katabani Haki Human Rights Mangan Bagi Tabakse Masi Tingbang Amelaba Madu Miki Member State China Rule of Law Adu Chatlaga Tingadabani Rule of Law Chana Hingadabani Haidana Bangtopa Adu Miki Charter Kunchai Nova J Ador Adubu Universal Declaration of Human Rights Prithvi ki Maling Yanta Maling ki Pepakuna Muna Yanadana Lautu Karaba Maling ki Miwi Habki Baru Haibana Manipur Legal Services Authority na Manipur Judicial Academy galwena Thromasi Charap Court Complex ta pangthoki Judicial Academy ki Director Justice M. Binoy Kumar Manipur State Legal Services Authority ki Member Secretary Shesh Brajasan Amadi All Manipur Bar Association ki President Khaidemani Susaruyaki Thorongamari Lenina Additional and Session Judge Manipur West M. Ibohol Amasung LMS Law College ki Senior Lecturer Dr. Pramodna Resource Person oina wanganki Dr. Pramodna Malemgi oina Santi Purana Bahona bada miubegi hak haibasi yaudoba yade Universal Declaration of Human Rights 1948 ki provision sing Malemgi mipum khudimakna dakar oiba hak sing ni haki masi implement hobi adorati masi posing with chongna bona bada asaki human rights question da chau issue bala India context adorani asaki human rights state recognized by guaranteed to reports data kamaina to the human rights on motion to we are enforce of implement of enforce of the implement of the that remains a particular kesukana Manipur government amadi India government ka suspension of operation taunaduna loitang khunogi spinning mill da leiba mapan suba dogra regiment post leiba KSP lalum group ki miyo ama camp tagi centrorak laga lekai ki pot huralam badagi lekai miyam na pharga sangmai police sinakre police ta sinarak laba miyo adudi uripok basaspati lekai tagi hausna langol lairen belekai da leiba purut sabam Sonax alias Newton sai kungani pan apoku manglem kawi samagi osina phongdorok pada mahakna hauki batang ni pan da camp tagi lona centrorak laga sanjam chirang da leiba mane haikham Amravati gi mayumda lek laga jumlo na bagida khamba Tata truck amadagi battery fak laga uripok to yontok lamki maduda mahakpu khongul liraga phaduna purok laga police ta sinarak pani haki
Sanjam Chirang spinning mill gi akoi ba dalai ba nupi singa suspension of operation da lady bala hobo sing area adu dagi lok thok na ba phong dorli sing ku thoga ahing da no yai da talakta hat pa tu pa taw ga so khoi kanada tai na dui no ba makhoi di amate da mi sang oi huji ki pali ba sarkar sina aya ba ni moi ne su tor ga yan na thammi ba sigumba miyoi sing asina miyam parda da olhan ba sibu akoi da masi kanada tai na bam thok da ge ba sarkar da wakale khoi tai na bi ni adagi makhoi da tai na re moi na khoi bu hat ki tu pi hai ni mission parda oi na mayai de lei ba khoi sibu kari to dui no ba masi de ba khoi sibu shi wa hai ra hing wa hai ra ba Moreda guest house amadi Indo Myanmar bus parking sananaba phibam works minister Dr. K.S. Ratan Kumar yengsin khai khongsat aduda Chandel gi MLA Nunglul Bhikta transport secretary director PWD gi additional chief engineer 10 bayawna atai official kya saru yaki khongsat aduga mari lenana minister na hakibada Asian highway number 1 haina khangnar Imphal More lambi asi laklaba February thata mapung phana lusna na pandam thamli Indo Myanmar bus service legada maram na hojik Moreda tata sumo gi parking oinari mafam asi tangkai ama Indo Myanmar bus ki parking oinara bus minister ga tanaraga samgat lagani haki mahakna More lambi thongi phibam kaya su yengsin ki Moreda PWD gi guest house sari bi phibam yengsin magalona athuba matam dan loshin ba official sing da khangan ki khongsat aduna Chandel mini secretariat ki phibam sing su yengsin ki palel digina Chandel amasung sakpi karongi lambi asi PR ona paibani lambi asi development laitriba sigi matang da yengsin lagani haki lambi si akoi palel to Chandel ji 18 km ni adu masidagi na sakpi karom bo si uzi biaro na pai ni biaro ki kambu do koina su moi da hai ra masi si akoi moi dagi semjin ba ba semjin lo hai da moi do uzi sanction lai da sanction lai da su moi akoi ki pothol mu ba kai mu masidi moi ki capacity within their capacity number adu ko na ro na moi kar di sem adu yam kan na satisfactory wo dinate maru na koina mini secretary masi si akoi yam thu na sanga na yam kan ko na di madu multi-purpose schools masi makata ngai le masi ko na mu lak kadagi ni mo yam kana akoi suri flooring ji khata ngai de masi ko December da lusina na baina kana target to Imphal Municipal Council gi Ward number 8 ki councillor WT Ken gi Kangabom lekai de lewa yumda hand grenade amang asi ayu angan bada leram badagi police na aswangam yaudara lokhat khre amaromda Pasu police station gi manung sanba wang khunogi Gokul Chan High School mayada lambi gi nakalda IED bomb ama leram ba thengna badagi tarani pan subas regiment gi bomb squad amadi Manipur police ki apun bakangbu amana aswangam yaudara lokthok khre hari phone seasonary ba customer singna customer engagement form men matamda masagi aseng maming lepham amadi mama mapagi maming sing niyom gi matung ina men gadabani fake sim card singna crime kaya chathai haina Imphal West District Police ke Deputy Superintendent Dr. Ibom Chana phongdokre ngasi Nirmala Hotel da pangtokpa customer distributor amadi praja singbu awareness pibi throm daman wapamasi phongdokibani ASL company na sinduna pangtoki awareness program atu da Zonal Business Manager Sanjit Bor Thakur su saruyaki ASL company ki makai digi retailers singna section gadaba amadi customer singna form melak pada section thorang lakhotna nabu wapam kaya phongdoki Ibom Chana makhata na phongdoki bada fax sim card na basi Manipur amadi Meghalaya dana yamna masing yami ASL ki wana Manipur da miwai lak hom gi matakta sim card pari aran ba maming da sim card pai ba si crime makhal amani masai masagi integrity sok pacherolni asigumba sim card pa music asi karigumba oidaba kharadi tawrage khanbaga chapmani phongdoki and they collected the photos from the studios, the leopard photos, and in one what they call voter ID card. Voter ID card are most commonly used, and in one voter ID card the photos will be changed using the computers, and many thousands of SIM cards have been produced, applied like this, and the retailers kindly please don't do like this, and it just defame or tarnish the good image of the service provider.
Manipurda hauzik state government ki makhada salariba lanai school sing amadi CBS ki makhada lingliba school singna state government amadi central government ki makhada Ministry of Human Resource natragana NCERT na chingbagi chana kanglon wangmada school chalaiba amadi right to education ek ki niyom sing ngakna sataba school singda MSF na lisang sina mi yeng sangduna lakpagumna handaki academic session lising ni traum doi tara mari ki wena su school khudimangna school education ki chana kanglon ngakna satpina ba nohona MSF na ning sing lakli loina na niyom ki mada school chalai di basing matak time MSF ki akan ba tim amana akan mamiyang changlagani suhari senjau pai basing na masagi sandong ki damakta school kaya lingkhalak pa ngasi sule palaitri mayu sing bo sanan pot amagum na uri ba makai tambi bagi mingda lanai chalai ba school sing na lair ba mayu sing mama mapa di ka so sanpham kaya lori mission school natraga private school sing authority sing na admission fee dagi hauraga makoina mayu sing dagi lori ba sanpham sing adugi marik chumba report sing mayu sing mama mapa oiba sing da khudakta pidrabadi hariba school sing adu MSF na niyom lana school chalai ba kalup amani haina lobuga loina na makogi matakta wayan loisingi oiba lokapam thokpa tabak sing khudakta gi lokhalakani hari Relief Disaster Management Department amadi District Administration Thawal anina sinduna yuar harakpada mock drill gi capacity development program ama Thawal DC complex taleba election hall pang thokre garang hodopagi thoromda Relief and Disaster Management gi Principal Secretary Sohal Akta Thawal DC Tiranjit Sandel District ki PS Chitranjan su saru yaki numinhum gi program asida Thobal, Chandel, Josampur, Impal West, amadi Tamilongi, SP Singh, adi officer Singh, District Administration ki staff kaya susaru yaki. Thormasi ki saruga moina hayeng aru nimita mapam mangada mock demonstration ayuk pung tarada ki pangthokani masada miyam na susaru yabiduna hiramasi ki matangda khanghona na ba DC na appeal tawri. Palwes Commando na thasigi nipan gi ayuk pung tara minute manga taba matamda Indo Burma Road ki maitei lamkhai manaktagi KSP gi active member ma phari hari district asigi SP gi cherolamada phagalba miyoi adudi MD Islauddin alias Bin Laden saini punitoi apokpa MD Ahmad Ali Soramaya lekadi gi hari Nupita sataba miyot mine gi mayokta lepa thorom Bisnupur gi parda saleng ngasi pangthokre United NGO Mission Manipurna District Women Committee Bisnupur ga punnasan ki thorom asida District Social Welfare gi DLO A Kamesor CSC Kenogi Legal Expert W Lata amasung Nehru Yuba Kendra gi Coordinator L Marjit Chu Saruyaki Royal Academy of Law inam gi Principal I Jugeswar Singhana ain phajana ngak tuna chaliba lebak adu chokot palamni masimak lebak asida leirabra hargadi miat mipun miyot minei tholiba asina takchari haiki MPP gi Vice President Ais Manisana hat ki bagi matangda mihat pasing puthok pinaba democratic oiba wa ngang daba khongsat ka loinana Manipur gi governor da memorandum pisinba chatkiba miyam gi khongsat pu state security na maikai kaya da thingba piki thawangasi o ibo binal chingba Congress sakarasi democracy bu prithvi gi lebak singi mamangda khongoina bani habasi karida langani haina MPP na phongdokli gan culture bu maithiba pinanaba democratic oiba khongjang ama chatkiba miyam bu athingba pibasi gan culture na khulingba lebak ni haibasi takchare miyatpa puthonaba makhata na MPP na changsilapa khongjang amadi thabak thorom khudimangta lebak miyam na mateng pangbiu hari Manipur dagi afspa lautu haiduna irom sanu samilana sahi tarau do hena chara henduna khongjang changsinduna lakli samila kan belupna ma ke khongjang bu sogatuna kutang chara henba chahi manga mapung bharapagi thorom ngasi kasampa dum jawlairem bi community hola pangthokre tormuda retired session judge C Upendra samila kan belup ki co convener sabam momon leima amadi UPF ki president B M Yai Masahasu Saruyaki Imai Bel Kasu Saruyaki Batoromata Wangang Kibasina Miobi Hak Kongau Nabasi Malim Wina Yadawa Toni Manipur the Labor Prazasing Pampam Topa Haksing Pangdamana Awas Tinkaya Mayuk Nari Hana Pondonaki Nipkogi President Sunil Karamna Manipur the Afspa Tamlakpa Amadi Samilana Say Tramdo Henasara Henbagi Kongjang Junction Lakpagi Matanga Marik Jumbu Wapam Pondoki Makwenda report mani mayam silawi kongali matunda kaya makali samila si sangan mai yaya ke hajana Manipur ai leriba na Manipur government hai barak kita kali itu samila unan ni no national human rights commission unawi agami ni roina right no ni si kali no hajana anganga ABC tamdona tamamili Lupilal Ningsing Numina Lak Padak
Yaulup Taruki Apunba Coordination Committee Korkomna Nupiralda Tonalina British Ki Mayokta Iho Junction Kibi Ima Luching Bising Amadingasi Nasimak India Mine Mayokta Land Hengari Ima Luching Bising Mapamda Ikai Kumna Utpagulena Numirasining Sing Torangi Warol Lebak Miam the Tambakli Committee Media Coordinator Ice Poirina Torpa Cherolamada Lissima Samapan Maria Masun Samapan Kuntagam upon the Tokiban Nupilal Nupi Kaktagi Ho Natraga Semilon Kaktagi Mayok Hoki Ho Wakide Lolam Lengaki Mine Mayokta Manipur Miam Yamutchina Lebak Asi Proofs in Nupising Lokibal Lebaki Honi Miam Mayokta Satarakpa Loy Lengaki Tabak Tongsing Singaduna Makatana Leptana Tungi Mirona Tenena Bagitamakta Tawaina Ponta Piduna Sanction Kibalam Sigin Nupisingi Pari Puri Masak Taki Ho Amani Sero Lasina Lissing Samapan Maria Masun Samapan Kuntragam upon the Toki Nupilagi Horakpam Amadi Imasing the sanction give a Kongjang Marik Jumna Palakli Asum Nupilagi Kongjang Asina Matamdugi Lengak Noi Amasung while Luising Mapamda Samilon Amadi Lesemlongi Ahong Ba Ama Pura Hanning Bagi Akan Baitil Pibangamki Miam Gitakta Horak Iho Kudimak Loy Lengaki Pandamga Onatenaba Maramna Madubu Namtana Leptana Honakibangakani Amasung Miam Iho Amadi Kolaudi Tabang Mapugi Konjelni Habagumna Loy Mapu Amadi Pudelism Gapun Malenga Adu Maiti Kibani Masinalam Domsigi Lengak Todada Soba Home Ton Kibani Nupilana Pirakiba Pauzeli Miamgi Ihona Loy Lengaki Aranba Kontangbu Nomadi Maiti Pibangamgani Haibasini Nasidi British Sakre Adu Makwedi Hena Patraba Hena Tamtiraba Loy Lengaki Taong Amadi Lai Patabasing the Leori Patabasing Asina Tamtiribasana Kalon Kaya Pusalatuna Miam Bungam Kailitana Mini Chatari Miraktanome Capsuli Yumlak Bom Pokahali Nupanupi Katana Ikaikum Nabamahali Kunaya Sibu Kongoinari Lamdamasda Mu Bigi Kongau Naduna Mihat Mipun Sasanaba Pakapta Pukning Togali Asugumba Lengaki Tamtiraba Kontang Asina Tausil Taurang Yatok Laba State Terrorism Gi Shalon Lorak Pada Masdagi Hena Pudong Laba Nupilal Singdagi Mapam Nupilal Singi Mapam Pirakli Asumna Puarigi Tangai Padaba Pibamna Mang the Song Torok Labada Korkomna Nupilagi Imasing Haukibasi Tarahum the Chumna Lebaki the Matasara Helibi Nura Tem Singabi Irom Sanu Samilama Song Jingtam Ima Ihuru Singi Mapam the Kaikum Nabu Ulakli Lunana Puarigi Lilam Sat Oina Putaragli Iram Dam Nupisingi Tonaling Zelamasung Pidam Makata Putaduna Nobu Mirolgi Makuta Sinabiram Bagal Lunana Gasigi Manga Tari Balibaki Watok Lantok Sing Kudimak Adungagi Tung Koiba Achumba the Yumpamoiba Nupilalgi Wakairon Adumak Bibiri Bamake Miam Yaul Ihona Kumang Sausan Ngamgani Hari Mayo Singa Hang Matam the Lyric Babaki Hainebi Tamduna Matic Sabami Amam Oinam Honakadabani Haina Base Egi Minister I Hemos Chandrananga Singzami Parking the Liba Educational Guide Center Nauna Amuk Tabak Toba Honorable Torom the Haikre Trombasada Father of Social Work TS Iboyama Educational Guide Center President and Inosha Yauna Mukia Saruga Yaki Wangan Kibasing Pundona Kibada Matamamada Educational Guide Center Asida Pangtola Matabak Tromsingadu Kudong Sadamana Maram Uduna Lep Durabasu Makatan Amuk Pangtona Namhona Minerasi Habu Pomsing Pondoki Minister Hemosan Makatan Hakibada Library Habasi Hosaki Matamda Miam the Kana Piba Soboma Pamamani Manadaba Amadi Kenaba Tamdana Equi Puna Honaminaduna Sokat Lambida Junction Minasi Madugi Maduda Maki Makadiki Pangbia Mating Pangani Haki Development issue, library assembly issue, Lambi Tong Semana, anything, Singzaman Masak Topa Potra. I saw Masak Topa Potra news. Impalias Police Commandona Chakibatang Tarita KCP Tangman Group Kimio any Sangai Patagi Pari Hari Makusing Adudi K Basanta Singh Saini Pumatoi Apopaka Amasung Wenam Sanato Matsahini Pumari Lang Tabal Matri Komaya Lekadini Amarom da Sakibatang Nipangin Nuntil Pumaridom Tabamatamda Kurai Popular High School Crossing the KYKL MDF Kimio Emma Pari Hari Parbamio Dudi Asem Ramisor LS Kang Basaini Pumatoi Apopale Kidraba Ibol Singh Kasampat Sagarot Zel Tagini Hari Mangodi .38 ki pistol ama kapayari maruni panga konana pangli hana Impalias case pina topa charolama kangalagi Pradhan Singh Matakta KCP MC na tabak packet pa hori haina lubasagi information na publicity secretary pa khomba maite na thadro pa charolama kangalagi charol asana makata na phongdor pada NRZS ki makada sinmi amadi kusumana si no modalupa chamaga yankai humdoi sadan numit chamani tabak Suhan Gadabada Pradhan Singh Numit Yankani Jila Parisat Singh Numit Kungamanga Amasung MLA Singh Numit Kungamanga Yanakiduna Miamu Numit Nipuni Kaka Tabak Piri Hari Numit Nipuni Tabak Tawalaga Numit Tarani Kaki Honorarium Pibayauri Asumakaya Singh Asidagi Lupasina Tabak Packet Pa Hokre Hari Hobom
Ibo Chawbana Iba Sri Krishna Bhakta Krishnananda Kauba Lyric Ama Manipur Sahitya Parishad ki Hana ki President B. Jayanta Kumar Samna release tawkre Lyric asigi Aiba Aibagi Manga Suba Lyric ni Wari Wakong Kangna Dharma Amadi Sanabi Ngakna Satpana Tungi Mirolgi Moral Wankana Mangamgani Habigi Wakalon the Lyric Asi Putopani Hari Kasipina Jackie Mayota Kongjang Sangsil Lagani Hana Lubasi Publicity Secretary Sana Komo Maitina Topacharo Namana Kangalagli Sel Gidamakta Kanma Mioi Kana Sel Paiba Haisin Mioi Karaga Manaraga Matamatam Yoba Salon Loduna Kalisa Kayabu Moitiam Toduna Makogi Langda Tuanduna Tandu Leta Punsi Mariel Amada Hingana Honari Sel Chokotpa Yaba Karbani Anoba policy ni Hydra network amadi insurance ki policy kaya na lamdom masada phone sagul tori asugma phone sagul tobas ni matata kanami yang changlagani SIB dagi hena tamtirba mahik amagi salo loriba mayai kabani sat lalun masing cherak pinirba pherep lore khongjang asigi saruk amo oina operation Just Cause OJC gi miyeng makada lamdom masada salon kaya loduna Suresh Prasad haiba aron baming sizinaduna Sin Dimonte Apopa Harold Leslie Dimonte Lupasana Parure Hanasu Cherosna Pali Dimontina Masagi Marali Yazaraga Amuk Hana Tauroi Haba Amasung Nan Manipuri Ama Werambadagi Mahapu Miobi Minusi Yanguna Tadokimani Mahapu Tadok Piro Sel Piget to Minalosinasi Hybadu Lokide Haduna Misam Paduna Sen Tankibalitri Tansu Taloi Hanasu Sanguragli Senate Advocate L. Sam Kisobu High Court Bar Association Manipurgi President Wana Kankre Association Asigi President Oramba Senate Advocate SNK na handa khangawna lei kitabadagi hangdro leiba pharmacy mention na ba executive ki akhanaba mi phama pangtholo matungda mahak pu yana balai tana khankibani Thiam Lyric Masa International Award 2013 Bangladesh tagi Manipuri Aiba Sanaton Hamom da Kushin Nakre Sahitya Topang Lupna Sinduna Manipuri Hindi Parishad Holda Pangtoki Batarom Amada Manasi Aiba the Kushinaki Tormasada Hanagi Art Culture Director Sorozini Amasu Sahitya Lamda Tabak Toribimi Kaya Saruyaki Bharatiya Yuva Morcha Manipur Pradesh ke Secretary Oina Emins J. Filating Executive Member Oina Tamsing Vasung Amasung A. Simrebu Kankre Prithvi Nobel Prize Yanba Numit Kamari Lena Chai Kudingi Chatarak Patramanga Super Millennium Science Lecturer 2013 Manipur Science Communication Association Amasung Manipur Science and Technology Council na Punna Sinduna Mega Manipur School Yaral Pata Pangtokre Tormasada Manipur University Professor N. Razmohan Master Director T.S. Surendranath Amasung Mega Manipur School Principal L. Radharani Su Saruyaki RKBY ki Makada District Agriculture Officer Impal West ki Kutangda United Committee Manipur Amasung All Manipur Young Farmers Union na Arabi Crop ki Matangda Training Program Amagaloina na Uchiwagi Miamda Ningthamaru Marang Haramadi Hida Kap na Pamsang Yan Tokre Uchiwa Hiden Asoboda Pangto ki Batormas da UCM ki General Secretary Joy Chandra Kwanthauzam Subdivisional Agriculture Officer Impal West to CS Jotindra Su Saruyaki Joy Chandra Kwanthauzam na Aikogi Labukna Kanba Hibasi, Equity Labukan Hibasi, Yam the Maru Oi, Equina Hiram Kuding that Mipal Tang, the Hiba Pandam that UCM Nasuma Kontangasi local company, Masida Miyangi Mating Changi Haki. Department Amazon Mega, Equi, Punda Kanamina, Equi, Mapandagi, Pusal Pose, Pudim Ase, Pusandana, Equi Leva Asidi Putur Seraga, Equi. Asigumlaba Sinjak ni Pantang the Baisi or Kanda, Manabu Kunai, Mapang Kanba, Adigumlaba Manipur, Amo Oini Hagawapum Abu Tamzaki. Saisakpi Pangamum Citrana, Dulalena Masung Kalato Mitaliba Children Home Yangang Singda Zatak Amasung Sana Poching Mating Pikre, Citrana Pondukibada, Miyamarta Tortuna Sasapigama or Padagi, Kana Lizadra Singda Kudolpur Pibasi Mamang Sahidiki Horpani Haki. Sandal District Sports Complex Sangbat Sakapiki Tabuk Sataribasi Atubumatam da Sakana Miyang Sangviduna Lotion Biu Haina Sandil Gi Emily Nunglul Victorna Pomis in the Pondokre Sports Complex Asigi Pumasayam na Patre Sahi Mangagi Mamangdagi Saba Hortuna Lupa Kror Kaya Sankrabuzu Hozu Power Lotion na Tamribasi Karigino Atubumatam the Lotion Biu Haiki Sandil Sports Complex Ki Pibam Dashini Machi Hokiba Sahi Mari Manga Pazale Aduga Hoji Power Machi Lotion Business Pantamai Asi MDS Ki Pakada Suki Pone, other attaching the indoor stadium, the wholesale Mayam Silver, other sports complex gallery, internal drain, Punamaxing say. Kalam the Pabi there, I don't know. Masi Matang the Ayam Noazadre, I don't know, concern agency na, Atubi the Masi Parak, the government issue, Masi Atubi the Masi Luciana Mahana, I Masi
प्रेस की मयाम दा ina hajare खुनाई याम की इहौदा अचुंबगिदमक्ता कथुकपगा लोइनना मांगजल थारिबा मैना पाबी इमासिंग लोइनना मणिपुर की मांगख्रबा निंगतम हंजननबगी लांथेंगदा हकथेंगना सरुक यारिबा इसेसल सिंगी मफमदा माओइस्ट कम्युनिस्ट पार्टी मणिपुर की सेंट्रल कमिटी की माइकेदगी नुपिलाल नुमिना लाकपदा यापा पाउजल पिरकली लुबसगी सेक्रेटरी पब्लिसिटी एंड प्रोपेगेंडा नोंगलै मैतेना थोरकपा चेरोल अमदा नुमित असना लाकपदा मरुइना मियाम की इहौदा असोक अपन नंगलबी इमासिंग अमदि निंगतम लानफम असना मरम ओइदुना मचा कायनरबी ममासिंग अमदि मपुरोब लैत्रबी इसेसल सिंग पुनमक पुसु इकाय खुमनब उलकपगा लोइनना लुबसना मियाम की अवाबदसु सरुक यारकली अनिसुब नुपिलाल निंगसिंग थोरम असना लाकपदा मणिपुर की मियाम की इहौदा मांगजिल थाना चोंगथोकलिबी इमा मैरा पाइबी सिंगदा असेंगबा ममा ओइबी अमगी सक्तम लौदुना इसामिसा नाइदबी अचुंबगिदमक्ता खेनबा पुंबा काउथोक्तुना खुनाइगी लांथेंगदबा ngамबी ममा ओइरकलगनी हाबगी थाजबा अदु लुबसना अमुक हेना चसलहले मणिपुर की ngасigi फिबम सिंग नैनदुना इंडियाना मणिपुर की लंबू बर्मादे पितोलंबा सिगी मायोक्ता मणिपुर की मासिंग मखाताना अनौब थौदांग लौदुना मांगख्रब मणिपुर की लम सोइदना हंजिननबगी अचेतप फिरेप अमा अनिसुब नुपिलाल की निंगसिंग थोरमना लाकपदा लौरक पोइरसनु अमरोमदा इरोम सनु समिला की इहौ खोंजंग हेना मपांगल हापतुना लोइ मपुसिंग माइथिरसनु अरुइबो ओइना निंगतम लाल असना मरम ओइदुना मसा काइनरबी ममा कयागी थमोइदा फाउरी बनिंगमदबगी मसा गदु नुपिलाल निंगसिंग थोरमना लाकपदा खरदंग ओरबसु यांगलसनु अमदी तमथिबा मिहाना मपुरोब काइनरबी इसे इसल कयागी थमोइदा निंगतम की मेरी इवाइरा सनु हारी हजु मखाताना सानबगी पाउलोबिस सानबगी पाउ पिजरी स्टेट तराउमदुगी नुपा मसा अमदि नुपी मसा गी टीम कुनगमापन सरुक यादुना सही तरामापन मखागी यांखेमापन सुबा नेशनल स्कूल गेम्स स्पाक्टाक्लो चैंपियनशिप ngasigi खुमलपा इंडो स्टेडियम दा होख्रे स्कूल गेम्स फेडरेशन ऑफ इंडिया की मियंग मखादा मणिपुर सरकार की डिपार्टमेंट ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स न सिंदुना पांगथोकलिबा चैंपियनशिप असigi हदोपकी थरमदा पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी एम पृथ्वीराज यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स कमिश्नर आर के निमा याउन ऑफिशियल क्याना सरुक याकी थरमसिग मरी लेना कमिश्नर आर के निमा हाकिबदा असगुम्बा नेशनल स्कूल गेम्स मणिपुर पांगथोक फंगबा सि लाइबक फबनी मणिपुर के सानरुसिंगी हौजिक लैरिब फिल्म असिदगी हेना फगरहनिंगी हाकी एम पृथ्वीराज न फंगदोकिबदा मी अमगी कैरियर सेमना महनबदा साना खोनबा हाइबससु असो लंबी अमा ओरे लमदमसिगी सानरुसिंगना ओलंपिक गेम्स ता मेडल लौनन महन सि हाकी चैंपियनशिप असगी ngasi सानकिबा नुपमसागी मैच ता मणिपुर नागालैंड बु सेट अहुम अमदा दिल्लीना पंजाब बु सेट अहुम अमदा अमदी मिजोराम आंध्र प्रदेश बु सेट अहुम अमदा माइथिबा पीकी नुपिमसागी सानकिबदा जुम्बु मणिपुरना पंजाब बु सेट अहुम सिनोदा महाराष्ट्रना आंध्र प्रदेश बु सेट अहुम अमदा थोइकी देहरादून उत्तराखंड मथंग सही जनवरी 9 की तरागमरी फाउब पांगथोकतोरिबा निफुसुबा जूनियर नेशनल वॉलीबॉल चैंपियनशिप ता मणिपुर टीम की सरुक याननबा अहानबगी ओइना सानोय कुनगमाथोय खल्ले हारी सिंगा मथक यंग लानर्स क्लब न सिंदुना क्लब असगी टेनिस कोर्ट सथरिबा अहुमसुबा स्टेट लेवल CYLC ओपन टेनिस टूर्नामेंट की मेंस ओपन्स की सिंगल की अहानबा सानकिबदा लियोनार्डो ना प्रदीपु अमरजित ना इबोहलबु बेकर ना रूपम्बु शरदना देवसिसबु बोनाना जेनिबु थोकी मेंस ओपन सिंगल सेकंड राउंड की सानकिबदा रिवर्स करना अशोकपु ती पानमैना रोमियोबु बेकरना बोनाबु अमदी ब्रोजेंड्रोना चौबु मैथिबु पीकी मेंस ओपन डबल फर्स्ट राउंड की सानकिबदा शरद अमदी लियोनार्डो की जुराना रूपम अमदी बेकर की जुराबु मैथिबु पीकी मतन सही रेफरी अमदी फेस कैंडिडेट खनबगी एनुअल फिटनेस टेस्ट अमदी ग्रेड एग्जामिनेशन मथंगी सही जनवरी की अहम सुबह चयोलदा पांगथोकलगनी हाना ऑल मणिपुर फुटबॉल एसोसिएशन की जनरल सेक्रेटरी न खंगलगली एग्जामिनेशन फी लुपा चामनी हारी हुमफुगमरी सुबह नुपिलाल निसिंग नुमित ऑब्जर्वेशन कमिटी जिरिबाम न सिंदुना नुपिलाल नुमित कमरी लेना नुपिसिंगी मराथो लमजेन जिरिबाम द पांगथोखरे एडीसी जिरिबाम वाई इबो याइमना लमथा की लमजेल असिदा चाहि निफुगी मखादा आइसुसिलाना अहानबा सही निफुगी मथक्तना के इबेवन अहानबा ताखरे लमजेल असिदा नुपि चामरोम न सरुयाकी YDO Impal West na YOSC Impal East Puthoiduna Yankai Tare Suba Sisimit ki final round Sangba Hanba team okay. All India Football Federation gi miyang makada All Manipur Football Association na sinduna Impal gi mapal kangje bungda satriba Yankai Tare Suba Sarso San Singh
KCSI CBE Memorial Football Tournament in Sanakiba YDO Amadi YOSC match ta YDO Impal West na YOSC Impal East bu goal amasuno da thoiki mai palaba YDO ge goal adu ani suba half ki umpuni pan suba minute jersey number 15 TS get maintain chanki timani mangna final round changnana ba yamna kana sanajar basu YOSC gi market gi goal amada chamangam kide tournament asigi atop match amada Citizen Club subam lakana MYC Morebu goal mari amada mai tiba piki Citizen Club ki goal singadu jersey number 11 Palmai Rambona ahan bahap ki hapa matam gi minute ama chakpada ahan goal chanki anisuba goal aduna mapan suba minute chanki tim masigi jersey number 17 Yangrei Khakiana suba minute goal ama amadi jersey number 7 Ramchandra no mudra taruk suba minute goal chanduna Citizen Club na MYC Moribu chawna mai tiba piki hayeng ahan match ta BMSC tobung khoka KIYC Impal East ka sanagani ani suba match ta Nino FC Sadar Hills ka MSYC Churasampur ka sanagani Gasino magi oikiba ai ngasagi pau pujari ICAR lampel patagi phangba pawgi matungina ngasigi khubasi Celsius degree kungohumdoi dasmik ani oiki khwadigi ingbala Celsius degree nipan dasmik ama oiki nungsati yawi sing manil chang ayukta chada humpuga maripuga nipan aduga mijungu matungda sada yangkai mari oiki nong chukide losalak padamaru ba paw amukhane pijari International Human Rights Day torong ngasi Manipur ki mafam kya da paksan na pangthok na khre Sakaga suspension of operation taunari ba KCP lalumbu group ki miyo ama pot huralam badagi miyam na pharga police station na khre amadi yakima pun Super National Schools Game sepak takraw championship ngasidagi kumalapa Indo Stadium na hokre ISTV ki pawmi yang tabiri wasing amukana kurumdari